खुलुमबाय का तावके बुक सनो no hamjangma tini norong thani tei chibai ribo tei norok nai tongo Dipok Entertainment YouTube channel taवके बुक song ini video hai norong thani nangko mani kok thai rono tui phaika kumo borok ana message khai hoka ni WhatsApp rogo phone bu khai hoka sini tirprawo tabuk je choli tongmani je sini o je buba garani rajbabari kusamno je sarkar rok ताजमहल बा 5 स्टार होटल खाइना नै पौजाल छक मानि बिसिं तोय कोबमा तर्क बिदर्क अंगलाय टंगलाय मानि आपनो तोय सागने बिसिंगो नो सागने एमएलए नेता रनो कुटुकलाय मानि कन्ट्रोभार्सी चलि मानि बेलाय खाय कक बांलाय जाक आपनो तोय नरं नाम स्राय स्राय खाइनाय तावके बु संग नरक पुलानसिम पाइथा जरा खालगै नायदि तै सापोर्ट खाइदि नरगानि ओ भिडियो नो नरक आसुके हमजाक दिक्ताव मानि तै शेयार बु खाइदि ओ भिडियो नो जत बरक नुंनानि बागै उमा बरक नि सुमुरनो नो आन्सार बरिनाय हाइके जे उंगलाय टंगमानि अबो बु मुथांनानि उंथु जे कायसा ते कायसा नो सालाय टंगमानि कायसा मथानि बिसिंगुइनो यासि सुलाय मानि बिनि आबो सामानि चाया बिनि आबो बुल बो अरलुपा आबो हायरनो बात खाइनानि बागैसि आं तिनि नरनो कयमुंनारनाय तै लुकुरंनि सुमुंनो बो आं नरं थानि तिकै पेस खाइनाय अबो हायरनो उस्टप खाइलायबादि कायसा बो सियाफानो कायसा एमएलए चंजाक बो कायसा सिनियर लीडर हिनिनो हिनजागै टंगो आ जागाव अपमानता खाइलासिदि नरक पार्सोनेल बाबे फोन खाइलायै सालायदि अबो यूट्यूब रगो नुकजागै सालायखाय आबो याफा करल बायनाय बुनि दफानि बररक अबनोसि आं नरनो कयनानि फायो गोबांमा बबो साका मियाबो नायखा निनि एमडीसी रो आया आंबो साइमानो चाया आबो सामानि चालिया हाइपानो अबो हायरनो आसो पाब्लिश ता खायसिदि अककनो नो बरक सालाय टंखा angkai limon babu bu saklai tongkhua o hairok ta sasito tei YTF ni president samani rok obo rok no bat khailesidi stop khailesidi norok phone tui personal babe meeting khai asuklai salaidi tam khai abo hainkai sini thanchani meaning krikha ongma borok kaklaisinai kha koilainai kha koilayoi kagoi borok tebo chinno binong thanglainai obo haike mang bono bu khago hungkai sini thanchani meaning tongla taute buksong bo joliwui alka kok sapunai kotro ko mungnai angkai sung thanchani nahar mung tonidi sung jotono dukhito sung jotono dukho nango chini tirpra hani laibumano trok CPM rogbu laibumano sugagit lang thaka ba subait lang thaka sukmai tongo obo haikane BJP ATT sarkar phai ka hamngan hei tipra motharo bu support khayoi borok bai alliance ngikha kaham kok kento tabuk tipra motharo tongmuile tamni bagoi tini o samung khaijagui tong obo public ni sumung kubangma angkai ang tini norong thani sabuk keni against ya sini tiprasa ni against buyang sini tiprasa thanchakai choba khaitani je tabuk student rok YTF rok TSYF rok TSF rok ni tongo borok je choba khai tongmani tini borok tamni bagoi roto ongkhana nangka tamni bagoi rally tamni bagoi choba kotoro ongkhori tongkha abo no sung buka hamkai bujina e je leader neta montri MLA hengui tongnai borok aboni sikang tamasaka sini lai bungano hunani riglak ni samani kobama ano message khayoka sini borom gonang sar tabuk cabinet ni minister songjangnai onemes sarno yakti sai sahoka tamni saka kisa nornang pori khnari non message cabinet minister sar onemes tamo thaisa phano kok saya abono toy video sunam bai di sar abono toy video sunam bai di hini sawo obo hai message rok sopai ta te buksong onemes sar kubu no tamni bagoi buhugo selective thaja kabo silia agi bo MLA mayasoni ba nini minister mayasoni busut tiprasani lai bungani hujagui thangai sung soba kotorma khainai nangkai montri nongkhorima phainai sung politics no torja gyawoi dofani bagui samung khainai ni samani nisini sar onimes no kok bangma borok sungui tongkha te ani bu sumung tongo sar nung thaisa sapadi norok tamo saka sini tiprasani laibuma huja khakai ba sini tiprasani mantai sokrai geta tiplan dokriya kai sung haina hai sung cabinet ni ongkhori phaioi sung birodi babe asu phainai ni samane akok rok biang thangka abo public ni bu sumung ani bu sumung sar norok tamni bagoi tini kok thaisa saya teise norok ni bisingo norok tabuk choba khailaimani cherno ongkhor ruoi student rongno ongkhor ruoi norok kai siring cabinet asukjak abo ba cabinet ni bisingno solve khaimanu bole cabinet no dismiss khaimanu pairi manu norok montri minister MLA tei tirpurani laibungo tongnai BJP जनजाति खाने का बरखाय tirpurani laibunga siya de aimanu de tini tamni bagai khorang ti saya borokai boronkai daito kuri de nini kami sanai MLA kubangma tongo tabu ITF ni sukla soran nawatia oba he promotriang kubangma tongo sini bukung barani bisingo vikas deborma sar song tongo tribal affairs minister borok kramni bagai abono toyoi kaisa asuk layoi sidanto na lai tiprasano santona khaiya bongui manglak sin tiprasani lai bumano hui manglak bahekai susanto sodri bo abo sarak kana tirpurani sarkar jeta sidanto na abo khainani ungnani abro ta kebeng di noi ongsinai saimano te kebeng maya
angkai tini sarkaro thangoi bohuk si muthuk ja angkai a sarkaro tamni bagui tongnani tiprano asas riman tiprasano duka riman klai ade abo public rong ni sungmung abor nornor sayawui biang sak by sak kaisa no te kaisa no hamya salayo tabuk thanchani bising sikak lainan subai lainan palangi tongkai o thanchani meaning krikha aboni bagoni sawusar onime somnorok doti obono step na hadi MLA tongai roknorok joton balkai busadi phone khailai di ke video nukjagoi publish ta khaidi abo bising tikai samung khailai norok sesto press meet kai saklai di abo belai chanai ente norok rally rogo kaisa te kaisa no hamya sahomani aro kha koilai motha bai thangmanu tiprasani bisingote hamjang mung phaigala nasle mung phaisnai arate o khadra un khainai bini birode tebo hamya kok sa kai bo joli mung phayu abono bahaikai muthagai manno obono bahaikai hamjang mung tugui tap sakai bisingti call khailai kusangti kai salai paikai chawo eisini MLA Ranjit Babu no busanai nungbu phone khai phanu ba media ni bisingti pan chade abani bolung kha phanu sikar khaikhidi abo hairong no sung bol sikar khainani bu kuno kotor chikon nangya sung bolung bu jotoni nung borok ngui phasai phaya kai kai bol ni sikar gosina nango public ni busango sung toisa soba khailai nai oboni bising toi hinui kaham kai suno thoki tongkha hinui norok soba khaimanu CPM khainai ST Congress khainai rok biang thamai ka borok kai tamni bagoi thaisapan kok sabaya borok kai o hani raja de borok ni lai buma subai taman nugya de tini sudo OITF rong ni simide TSF rong ni simide o ha rok simide soba khainai norok biang thangka kobangma kusuk podo tong nai rok abosi sungmung norong thani serai khainani bagoi phayo kebo ani kokno chajagai mannai ba chajai aphanungui tongkhana haipan ang nakarsano bai dongui ang ma sauno rokno obo reality cholitung kobangma neta montri manani sikang MLA manani sikang kok saman kaisa kok da tongsi tini tamni bagoi unglia tamni bagoi ulta angi thangbaika abunu sumung tongnai norok o video no share khayu je o montri leader o MLA ungui tongnai sak no kungchukjak tongnai bong yaro video no rohodi ani video no rohodi tai ani or jaga kok samani bolungman tongkai norok khoma khadi tei map khadi tei norok tono jani thayo no para o inju jotun khuluk di jot to district no o inju ni bisingti bochi Tiprasa rok jotono hamkrai phainai Tiprasa rok tisa sisanai inju ni bisingti no meeting khailai kok salemano norno agi bang proposal rohajak to district no sin Tiprasa rok NGO khladi inju ni bisingtoi sung Tiprasa ni samung khaijagu abo hai ang kok agi bu sajak ta bu sabu norok abono tui kisa wansuk ledi kok saledi politics ni leader politics rok khainai apsung sasne taute busno video nang lognan thanglia tini kisa kok saten rok kok rok korai thangu taute buksong tei norok kaham tongli susto tongdi tini bagui jot tonono khulumbai kha